Lakad, patras. Tog. Lakad, patras. Patras. Talikod ka, talikod, Talikod ulit. Takbo, takbo, patras. Nakaraw yung pani yan eh. Oo. Yan. Takbo, patras. Lakad, atras, lakad. Takbo, patalikod. Talikod, talikod. Ay, ayoko na. Ilalagay ko sa YouTube yan eh. Bilis, talikod ka, talikod. Talikod, talikod. Talikod ka, talikod. Takbo, patalikod. Mabilis. Takbo, talikod. Yan, takbo, takbo. Takbo, bilis. Uy. Wala to, hindi marunong to. Takbo. Na, hindi marunong si ate. Hindi marunong. Talikod, Dak. Talikod ka. Di Torby na lang. Ano nak? Ano, Torby? Takbo na kasi, paatras. Yan, takbo patalikod niya. Ayan. Dali, yung mabilis, yung mabilis. Yung mabilis. Yung mabilis, nakahilag mo. Ang galing nga. Takbo, takbo pa. Talikod, talikod ka, talikod. Takbo, takbo. Takbo. Nahihilang eh, di ba yan? Nahihilang. Hindi alam, tatakbo siya lang. Hoy, lumayas ka dyan. Diyan mo pa naisipan. Tabi dyan, Umalis ka dyan. Alis dyan. Baka sumingaw yan, umalis ka dyan, anak. Takbo, paatras. Takbo ka, patras, patras. Talikod ka, talikod. Takbo, takbo. Bali, Takbo, dali, mabilis. Ano, ikaw, gusto mo video ka ulit? Ano, gusto mo ulit video kita? Darby? Gusto mo video ulit kita? Ano ba namang uso yan? Ano ba yung uso na yan? Ano? Puro laway. Ang daming laway mo. Ba't mo ipindot? Puro laway na yan. Ano? Sus ko. Kilig-kilig naman. Kilig-kilig naman. Thank you. For your eyes only. Ang ilong na pango ni Torby. Naku.